Pēlā pū, pēlā pū e Kaipo, hauʻoli nō i ka launa pū ʻana me ʻoe ma kēia ʻano wahi, ʻeā? Aloha e Pōkiʻi! Hui, kuʻu hoa Pōkiʻi. Aloha nui mai kākou! Mākaukau paha ʻoukou no kēia ahiahi? ʻAe. Hō, pīhoihoi māua ʻo Malia. Mau hālāwai e mālama ai no kēia wehena o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi a ua hiki mai nō kākou i kēia lā ʻānō. No laila, pehea ʻoe, kuʻu hoa? ʻAe, aloha mahina ʻōlelo Hawaiʻi iā kākou. Aloha e nā hoa mai kahi pae o kahi pae o nei ʻāina ma ka honua hoʻi. Ua hiki mai kākou i ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi a ʻo kēia hoʻi ke anahulu o nā ʻōlelo ʻōiwi. No laila, ua hoʻomaka iho nei kēlā makahiki aku nei, akā mau nō ka pīhoihoi i loko hoʻi o kākou ka poʻe ʻōiwi o Hawaiʻi, akā, a puni hoʻi o ka honua no nā poʻe ʻōiwi. Hoʻohanohano kākou a pau i nā ʻōlelo ʻōiwi o kākou nā poʻe, nā poʻe o ka ʻāina, no laila, hauʻoli hoʻi kēia e nanea pū me ʻoe e ʻEkela me ko kākou hoa ma Zumalani a ma Facebook, no laila, aloha kākou. ʻAe, aloha nui. You know, ʻōlelo ʻoe, ʻike ʻia ʻoukou mai kahi pae a kahi pae a kēia ahiahi, pēlā nō kākou e lohe ai i nā leo nani i loko o ka ʻōlelo makuahine, ka ʻōlelo makamae o kākou, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo ʻōiwi, ʻōlelo Hawaiʻi o kēia ʻāina, mai kahi pae a kahi pae. No laila, um, pīhoihoi wau, ʻoiai ʻaʻole wau i lohe iki, i nānā iki i kēia mau wikiō, no laila, makemake wau e hoʻopūʻiwa ʻia kēia ahiahi um, e like me ʻoukou. Uh, no laila, mākaukau paha kākou e hoʻomaka? ʻAe, e hoʻomaka ana kākou me ka pule a me kekahi mau mele haipule, a ua hiki iaʻu ke kipa i kekahi kula kaiapuni o kapa ʻia ʻo Kanaka. A ʻo Kanaka, ʻo ia hoʻi ke kula aupuni Niʻihau a Kahelelani Aloha. No laila, ʻae. ʻEleu kā hoʻi lākou, ʻeā? Kula aupuni Niʻihau a Kahelelani Aloha, ʻo ia hoʻi Kanaka. Yeah, akamai kēlā. Pono kākou a pau e noʻonoʻo i kēlā ʻano, you know, mea, mea hōʻeuʻeu iā kākou. No laila, mākaukau, nānā kākou i kēia wikiō o ia kula. Aloha, ʻo mākou no ke Kula Aupuni Niʻihau a Kahelelani Aloha ma ka mokupuni o Kauaʻi. Eia kā mākou mele a manaʻolana o ke ʻāina hānau a kahi pūpū kaulana i hele loa i ke ala hoʻi ʻole ke aloha nui iā ʻoe e Mama Dear. Pule okay kākou makakau? ʻAe. A pule. E ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻāla ʻia kou inoa, E hiki mai kou aupuni, e mālama ʻia kou makemake ma ka honua nei, E like me e mālama ʻia ma ka lani lā, e hāʻawi mai mākou i kēia lā i ʻai na mākou i nēia lā. E kala mai hoʻi iā mākou i kā mākou lawehala ʻana, me mākou i kala nei i ka lawelawe iā mākou. Mai hoʻokoe ʻoe. Oh, hāloʻiloʻi ka waimaka, pā ka naʻau. Yeah. Just nani loa, nani loa. Ka, ka nani o nā leo nahenahe o nā kamaliʻi, ʻo ia ka ʻōlelo a Kaipo. Yeah. And you know, kamaʻāina wau i kēlā mau mele, you know, hīmeni mākou ma ko mākou ʻekalesia, ia mele laʻi, mele laʻi kapa ʻia ma ka ʻōlelo haole happy songs. And oh, nani loa. Pe, pēlā e hoʻomaka ai ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Pololei, a you know, i ke kipa ʻana iā lākou a ma kinohi o ka, o, ma mua o ka hoʻomaka ʻana, ua ʻōlelo kēlā keiki kona leo aloha e, e hoʻohanohano ana lākou a hoʻomanaʻo ana iā Mama Deer and Mama Deer, ʻo ia hoʻi kahi o nā kūpuna ma Kauaʻi, a ke aloha i ka ʻohana Kanahele, a ʻo Mama Deer hoʻi ka tita o Tuti. Kamaʻāina ka nui o kākou iā Tuti, kona kona mau makahiki ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa, a pēlā nō ʻo Mama Deer me nā ʻohana Niʻihau no laila, ke aloha iā ʻoukou e ka ʻohana Niʻihau, ka ʻohana ma ke kula ʻo Kānaka. ʻAe, ʻae, nani loa, mahalo iā ʻoukou, ʻae. Ho, he nani. No laila, pehea, kaʻapuni kākou mai Niʻihau a i Kauaʻi? ʻAe, hoʻomau ana ma Kauaʻi, pololei, no ka mea, ʻo ka uh, kula aupuni, uh, kula kanaka, aia nō lākou ma Kekaha, akā ka nui o lākou nā keiki, he mau ʻohana Niʻihau. Uh, akā, e lele ana kākou a kalaiwa, pehea, aia ʻoukou ma ke kaʻa, e kalaiwa kākou mai Kekaha a i Puhi i ke kula o Kawaikini. A ma, ma, ma hope mai o kēlā e kau mokulele ana kākou, lele aku i Oʻahu e kipa i kekahi mau hoa ʻē aʻe ma, ma ka mokupuni o Oʻahu. Ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa. ʻAe. ʻO Kawaihuelani, he keʻena o ka ʻōlelo Hawaiʻi no nā haumāna hoihoi i ke kēkelē ʻōlelo Hawaiʻi. Um, no laila, hoʻopaipai ana lākou iā kākou e holomua ma kēlā ʻaoʻao, ʻeā, ka ʻōlelo makuahine, kēlā ʻano ʻoihana. A ma hope o kēlā, kaʻapuni mai Mānoa a i Ka ʻaoʻao Koʻolau. Ka ʻaoʻao Koʻolau. ʻAe, e ʻike ʻia ana kēlā mau mauna nani hoʻi o, o nā Koʻolau a a kipa kākou i ke kula hiʻipēpē ʻo Kūlaniākea. A ke aloha iā ʻoukou e Kūlaniākea, nui kā lākou hana ma ka ola kaʻī Koʻolau i kēlā maka, um, pule, hopena pule aku nei. A laila, a laila e nanea pū ana a lohe ʻia ana kekahi leo kamaʻāina paha iā kākou a mai ka ʻAha Pūnana Leo a ʻo Kaʻiulani Laihā. No laila, pehea, hoʻomaka kākou me ia mau. Holoholo, e holo kākou. Holoholo. ʻAe. Aloha! ʻO mākou ka Paelua o Kawaikini. Hawaiʻi moku hanohano Me ka lehua hulahula Kaulana ke kuahiwi ʻO Mauna Kea. me ke aloha iā kākou a pau. Eia mai nō ʻo Kawaihuelani ke hāpai aku nei i ko mākou leo hoʻohanohano i nā koa wiwo ʻole i waele mua aku i ke ala e ola hou ai ko kākou ʻōlelo makuahine. A hōʻea maila kākou i kēia mahina ʻo Pepeluali, ʻo ia ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Eia naʻe, no ka poʻe makeʻe ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole ʻo Pepeluali wale nō ka mahina e ola ai ka ʻōlelo. ʻOiai, no kākou, he ʻōlelo ola ia ma nā māhele like ʻole o ko kākou noho ʻana. ʻO ia ko mākou kumu e kuʻupau nei ma nā papahana makeʻe ʻōlelo Hawaiʻi ma Kawaihuelani nei. I ola nō ka ʻōlelo i ke kahua kula. Nā holoholona mea ʻaʻale. He aha ke ʻano o kēlā pulu i ka? He banh mi. I ola ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka lumi mānaleo, ma Zumalani, a puni ka honua nei. Pehea kēia hana o ka Cinderella? Maikaʻi, kēlā, ʻaʻole. ʻAʻole maikaʻi loa, no ka mea, naue ko noho. I ola ka ʻōlelo Hawaiʻi ma KTUH, ke keʻena hoʻolele lekiō, a me ka papahana makeʻe ʻōlelo Hawaiʻi o ke Kīpuka Leo. Akā, i ka makahiki 18 88, he ʻāina uluwehiwehi i ka palai, I ola nō tā kātou ʻōlelo kanaka i ka kute me ka mānaleo. E nā hoa makamaka, hoʻokipa mai i ka hale o o nā mānaleo a ʻai pū kātou i kēia pipi paʻakai nei. I ola ka ʻōlelo Hawaiʻi i ka puana ʻia o nā mele. I ola ka ʻōlelo Hawaiʻi i ka haʻi moʻolelo ma ka hana keaka. I ola ka ʻōlelo i ka paʻina pepa. I ola ka ʻōlelo Hawaiʻi i ka huakaʻi pū. ʻEhia manawa ka hana ʻana? He mau manawa. Mamake ʻoe e hoʻomaka ma mua o kēlā hīpuʻu. Ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. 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 E kilo i ka lani, he aha ʻoe i ʻike ai? Ka mahina! Ka mahina, ʻo wai kona inoa i nehinei ʻo ʻOlekūkahi ʻo kēia ʻo. ʻOlekūlua. ʻO ʻOlekūlua ka mahina. ʻO wai ka inoa o kēia mauna ma ʻaneʻi? ʻO ʻIolekaʻa. ʻIolekaʻa, ʻo Keahiakahoe. Maikaʻi. A i kēia lā, aia mākou ma ke kula. ʻAʻole. Papahana Kuaola. Mahalo Hina, aia mākou i Papahana Kuaola. A pehea ke ʻano o nā ao kēia kakahiaka? Ua puka mai nā ao? ʻAʻole. Waihoʻoluʻu hea ka lani? Polu. Whoa, polu ʻiʻo ia nei. Keʻokeʻo ma birdie. Okay, e hoʻomau. E mākaʻikaʻi i uka, i uka, e mākaʻikaʻi kākou. E mākaʻikaʻi kākou. ʻO mākou ka ʻohana Kūlaniākea. He kula kamaliʻi, he waihona naʻauao, a he ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi. E kū! He aha ka inoa o kēia mea kani? ʻO wai ka inoa o kēia mea kani? Nani pale. Lauhala. Lauhala, kēia ka lauhala. ʻIke ʻoukou, lauhala. Lauhala. E nānā ma ka lihi o kēia lau, ke kaʻe lau o kēia. Kukū. Nā kukū. Nā kukū. Ke hoʻopā ʻia, pehea? E ʻeha ana. E ʻeha ana paha? ʻIke? Oh. ʻAʻole. Ah. Touch it. E hoʻopā ʻia i waena. Ma ke hoʻopā. Ma ka lau. Oh. ʻEā? ʻAʻole. ʻAʻole i makemake. Makemake au. Inā kau ka lima e like me ka hele ʻana o ke kukū. ʻAʻole e hui ana iā ʻoe. Keiki o ka ʻāina lā, hoʻolohe mai kākou lā, i nā moʻolelo lā o ka wā kahiko. E ʻai i kanaka ʻono noela. mai ana i ka lā. Maikaʻi. He ʻena ʻīlio. Aloha mai kākou, ʻo wau ʻo Kaʻiwilani Laeha, ka luna hoʻokele o ka ʻAha Pūnana Leo e hāʻawi ana i koʻu aloha i kēia makahiki kūikawā. Ua piha he anahulu o ke kānāwai e mālama ʻia ʻo Pepeluali ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻo ka piha he 40 makahiki, he kaʻao i ka ʻAha Pūnana Leo i ka mahina ʻo Pepeluali kekahi mea kūikawā. Nui ka hana ma ka hoʻonaʻauao, ma ka hoʻomaka ma nā hale, a e hoʻomau aku ma ia pae, eia nō naʻe, e ʻimi ana i kēia mua aku e hoʻolaulaha i ka ʻōlelo makuahine i ʻō a ʻō ma nā wahi like ʻole, ma nā wahi a pau. No laila, e hoʻomau aku nō kākou i kā kākou hana pū me nā ʻohana, me ke kaiāulu i ola ka ʻōlelo makamae o kākou. E ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. E ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ooh, i ola! Ola, ola, ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, nani wale. You know, nā, nā leo o nā keiki e hīmeni ana mai, mai ka wā pēpē a i ka nui, you know, and hauʻoli lākou, you know, ke nānā aku i ko lākou maka, hauʻoli lākou i ka hīmeni Hawaiʻi, i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pōmaikaʻi kākou a pau iā lākou, ʻeā? ʻAe, pōmaikaʻi nō, a ua mahalo wau i kēlā mele pū a Kawaikini e kaʻapuni ana i kēlā me kēia a mokupuni a hoʻohanohano i ka mauna a lohe ʻia kēlā mau inoa. No laila, mahalo nui e Kawaikini. Ua nani hoʻi. ʻAe, ua koho lākou i ke mele kūpono no kēia ahiahi, ʻoiai kēia wehena, makemake kākou a pau e hoʻolauleʻa, e hoʻohanohano i ka ʻōlelo makuahine o, o kākou, ka lāhui Hawaiʻi. Um, no laila, Ola ka ʻōlelo, you know, ke ʻōlelo lākou, ola ka ʻōlelo Hawaiʻi, pololei, ola i loko ka leo, i loko ka hana, i loko ka lima, you know, a ke nānā aku i nā keiki, noʻonoʻo wau, pēlā lākou e aʻo ai, you know, ma o ka hana ʻana i ke kuhi lima i kēlā kēia huaʻōlelo, pono kākou a pau e aʻo mai pēlā. You know, i loko nō o ka, ka lumi papa, i loko, well, ma nā wahi a pau. Ke lohe kākou i kekahi leo, hana lima kākou i hoʻopaʻa pono i kēlā ʻōlelo iā kākou. Inā lohe ʻia ka huaʻōlelo hale, well, penei nō ka hale, ʻeā? Mm. Inā lohe ʻia kai, penei nō ke kai. No laila, paʻa, ʻo ia ke kumu maikaʻi ka ʻōlapa i ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka mea, Hoʻopili i ka ʻōlelo i ke kuhi lima, no laila, Hiki iā kākou a pau ke aʻo pēlā, ʻeā? ʻIke wau, Oh, oh, kala mai. oh, manaʻo wau e nīnau aku iā ʻoe, pehea kou manaʻo no nā mea hāpai ʻia e ko Kawaihuelani, ua ua hoʻi mai kekahi mau haliʻa aloha paha mai ko oh, yes. kāua oh, ma, yes. ma, ma UH? ʻAe, pololei, pololei. ʻO ka mea nani noʻu, hiki ke ʻike ʻia ke ola o ka ʻōlelo ma nā kūʻono like ʻole ma ke kulanui, ʻeā? No laila, ʻo ka mea hoʻohauʻoli i kuʻu naʻau ka ʻike ʻana iā um, Kauka Hailiʻōpua Baker. You know, kona, um, you know, kākoʻo ʻana i ka ʻōlelo, ʻaʻole kākoʻo, kona luʻu ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi a hōʻike aku ma nā hana keaka a pau āna e hana ai, aia nō ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, and he nani nō. No laila, inā, inā makemake ʻoukou e nānā i kēia, kēlā kiʻi ʻoniʻoni hoʻāuʻa ʻia, hiki paha ke nānā ma kekahi moku, coming to you, Ka ʻaniʻani nō e hiki ana iā ʻoukou. ʻIke wau, ʻaʻole nui paha nā um, kākaʻi paha nā kanaka e nānā ana, hoʻolohe ana, i hiki ʻole ke ʻōlelo Hawaiʻi, kekahi ke aʻo nei i kēia manawa. So want to acknowledge all of you who are trying to ʻōlelo Hawaiʻi and just beginning your um, huakaʻi ʻōlelo Hawaiʻi, your Hawaiian language journey, and you're trying out a few things in the chat, keep it up, gang. Whatever you can say, you use. You use whatever you got. You just ho'a'o, yeah? We got so many people now. There's no excuse for us to say we cannot learn ʻōlelo Hawaiʻi, yeah? It's all over, all around us. So when you look at Kulanui o Hawaiʻi, they're doing it. That last piece by ʻAha Pūnana Leo, makemake wau e mahalo aku iā Kaʻiulani, kona hāpai ʻana i kona manaʻo no ka ʻAha Pūnana Leo. 40 makahiki! 40 makahiki! ʻAe, hoʻomaikaʻi iā kākou a pau. Kākou a pau. ʻAe, keu hoʻi ka poʻe mākua i hoʻāʻo e hoʻokomo i kā lākou poʻe keiki, ʻoiai ʻaʻole paha lākou ʻike i ke ala e hele ai, akā ua koho nō i ke kaiapuni, and ʻaʻole nō hoka, ʻaʻole nō hoka. He mea e hoʻokō ai i ka nani o ko kākou poʻe kūpuna. ʻAe, ma, no laila, mahalo. A i hea kākou e hele ai kēia manawa? ʻAe, kēia manawa e pehea, holoholo hou kākou e like me Kumu Kaula, ua ʻōlelo ʻo ia, e holoholo, a i Maui nui ana kākou. Oh, pono e kau mokulele. Pono e kau pono e kau mokulele, pololei, ʻaʻole kau ʻelepani, ʻaʻole, ʻaʻole. He kau mokulele nō. Kau koholā, kau koholā. ʻAe, wā kanaloa kēia. ʻAe, ʻae, ʻike wau, cause ma ka pali ma Maui, hoʻokū koke nā kaʻa me ka poʻe mākaʻikaʻi nānā i nā koholā e lele ana. No laila, ʻae, i Maui kākou. ʻAe, i Maui ana, oh, i Lānaʻi mua ana. ʻO Lānaʻi mua. A laila i Maui, a me Mikiʻala me ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, a laila, ʻae, i ke kula ʻo Piʻilani ana kākou ma Maui. A ʻo ia, no laila ma Lānaʻi, ʻo ia ke kula kaiapuni, ʻae? ʻAe, ke kula kaiapuni ma Lānaʻi. ʻAe, no laila, mahalo nui. You know, um, ua mamake wau hāpai i ka manaʻo na Mikiʻala e, e mālama ana i kēia māhele no ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, ʻoiai, ʻO ai, ai, manaʻo a ʻōlelo ʻo ia, ʻo ia ka hope pelekikena. Yes, mahalo nui. Okay, i ka mokulele aku kākou. ʻAe. ʻAe. Aloha kākou, ʻo wau ʻo Huahiwa Maguire, ʻo EJ Maguire lāua ʻo Melody Billimore koʻu mau makua. No Oʻahu mai a noho au ma ke kaona o Lānaʻi. ʻO kēia ke kula kaiapuni o Lānaʻi e hīmeni ana mākou iā Lei Hanohano Lānaʻi a me Lei Koele. Mahalo! Hanohano Lānaʻi i ke kaona ʻo kou mau. ʻOluʻolu wale nō ka wai o ke ola. I ke ao, i ka nani o ke Akua mana loa, noho ana i ka poli o nā ʻōiwi. Lei kaunaʻo a Holanaʻi i ka wehi o ka ʻāina nei. Hanohano wale nō ʻoe, lei ana i ka ua noe. Lei koele i ka ua, hoapili o Maunalei, ua kala o Keauku, ke aloha o Koloiki. Lei manaʻo a Holanaʻi i ka wehi o ka ʻāina nei. Hanohano wale nō ʻoe, lei ana i ka ua noe. Lei koele i ka ua, hoapili o Maunalei, ua kala o Keauku, ke aloha o Koloiki. Ke aloha. Ke aloha o Koloiki. Ke aloha. Ke aloha o Koloiki. E ola ka ʻōlelo. Pāpahi ʻia ko Molokai ka lei hinahina, a hina leʻa ka makani puluea e hōʻolu mai, mai ka ʻelekua i ka ʻelemoe ka hāliʻi aloha. E aloha e aloha e aloha e nā hoa mai kapa a kapa o ka honua nei. Ua kū mai ka ua kūkulu nui a Hina, ʻike ʻia ka momona o ka ʻāina ma ke kani leo ola ma ke alelo o ka lehulehu. Ola! Ola ka lāhui! ʻO wau ʻo Mikiʻala Pescaia no Hoʻolehua Molokai ka laʻi. I koʻu wā haumāna kula waena, ua kono ʻia mākou poʻe haumāna o Molokai i kekahi papahana ʻahahui ʻōlelo Hawaiʻi. Ma Mokulēʻia paha. Hoʻomanaʻo wau, aia wau ma Kamehameha a ua kiʻi ʻo Hailama Farden iaʻu, Hailama Farden, he haumāna ʻo ia kekahi, a ua kiʻi ʻo ia iaʻu e hui pū me kuʻu kumu aloha ʻo Moke Kim me kuʻu hoa papa no Molokai. A ua launa me nā poʻe Hawaiʻi, nā poʻe ʻōlelo Hawaiʻi he nui. Ua he nui iaʻu i kēlā manawa ʻoiai lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hale pule a ma ka waha o kuʻu tutuhine ʻo Harriet Ne me kona hoa puana like, ʻo ia wale nō. No laila, kāhāhā wau i ka nui o nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi. Nā kūpuna, nā kamaiki kekahi, auē! A ua leʻaleʻa wale. A ma hope o kēlā, ua puni kēia i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ua komo wau i nā mea like ʻole, nā lā kūkahekahe, nā lā ʻohana, nā hoʻokūkū haʻi ʻōlelo, nā mea a pau. Ua lilo, ua puni, ua ʻono. A eia, inā ua hoʻopuka, hoʻopuka ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi, mikiʻala koke wau ma laila. A ua ʻā ke kukui. Hoʻomanaʻo wau. ʻAʻole wau i aʻo maila i ka ʻōlelo Hawaiʻi i ola ka ʻōlelo. Ua aʻo wau i ka ʻōlelo i ola wau. A ma laila nō ke ola. A ua mahalo wau i nā poʻe i hoʻomākaukau i kēia mau mea, a hoʻopuka i kēia mau, mālama i kēia mau papahana. A ua maopopo iaʻu, mamake wau e kākoʻo i kēlā. No laila, i mau makahiki hala aku o kēlā manawa, ua lilo wau i limahana no ke keʻena ʻahahui ʻōlelo Hawaiʻi. Ua haʻaheo wau e kākoʻo i ka hoʻoulu ʻana i ka ʻōlelo e kūluma ai ma nā papahana like ʻole. Nā lā maikaʻi. Kuʻu wā ʻōpio. Eia lā, he 34 mau makahiki i hala aku ai mai kēlā manawa aʻu i launa mua ai i ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi ma Mokulēʻia. Kū haʻaheo wau i, i kēia manawa ma koʻu kūlana he hope pelekikena o ka ʻahahui. I kēia manawa, welo maikaʻi ka paipai o kēia ʻahahui iā ʻoukou pākahi a pau e ʻōlelo Hawaiʻi wale. Mai makaʻu! Aia i ka hoʻāʻo e maopopo ai. Aia i ka hemahema e maʻemaʻe ai. A aia i ka noke e maʻa ai. Aia i ke kūlia e lanakila ai. Aia i ka ʻōlelo e ola ai kākou a pau. Ola. No laila, e hoʻolauleʻa pū kākou i ka pihana he ʻumi makahiki o ka i kapa ʻia ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi ma o ke kūkala 28. A he paipai kēia e mau kākou i kēia ala kūpono i kēia mua aku. E hoʻi kākou i ka leʻaleʻa, i ka hōʻola, i ka walaʻau o nā kūpuna me nā kama iki, ma nā lā kūkahekahe, nā lā ʻohana, nā hoʻokūkū haʻi ʻōlelo, nā papahana makahiki, nā mea like ʻole, komo wale e hoʻopili mai i nā papahana i hoʻomākaukau ʻia no kākou a pau i kēia mahina, ʻo ia hoʻi ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. I ola ka ʻōlelo makuahine a i ola ʻoe. Ola wau, ola kākou a pau. Ola. Aloha, ʻo mākou nō nā haumāna a me nā kumu o ke kula o Piʻilani mai ke awāwa o Puʻukukui, ke kahawai o ke pani wai, nā mauna ʻo Mauna Leo lāua ʻo Mauna Kāne a me ka ʻāina ʻo Māniania. Mahalo. ʻAe, ʻo Māniania Kuauai. ʻO Māniania. ʻO Māniania Kuauai i ka ʻāina waiwai aʻo i au. Apiapi nō ka wai puna e. Ale ke kahawai i ka ie. ʻO Māniania Kuauai. ʻO Māniania Kuauai i ka ʻāina waiwai aʻo i au. Apiapi nō ka wai puna e. Ale ke kahawai i ka ie. Kau pale i ke ao kūkehakeha. Kau pale i ke ao kūkehakeha. Ke haʻa maila nā kini manō i au, he ao māmalu i ka makani, ka makani lawe mālie lā. Kau pale i ke ao kūkehakeha. Kau pale i ke ao kūkehakeha, ke haʻa maila nā kini manō i au, He ao māmalu i ka makani, ka makani lawe mālie lā. Kūpīnaʻi o Mauna Kāne. Kūpīnaʻi o Mauna Kāne i ka leo wāwae hoʻolono ʻia. He hoʻolele ke kualono ke au a kelakela i ka weki ulaha e. Kūpīnaʻi o Mauna Kāne. Kūpīnaʻi o Mauna Kāne i ka leo wāwae hoʻolono ʻia. He hoʻolele ke kualono ke au a kelakela i ka weki ulaha e. ʻO Māniania kuʻu kulāiwi. ʻO Māniania kuʻu kulāiwi i ka ʻāina waiwai aʻo i au. E ola loa ko Māniania no nā kama o Piʻilani lā. ʻO Māniania kuʻu kulāiwi. ʻO Māniania kuʻu kulāiwi i ka ʻāina waiwai aʻo i au. E ola loa ko Māniania no nā kama o Piʻilani lā. E ola la, e ola la, e ola la. He inoa no Māniania. Ola ka ʻōlelo! Ola nō ka ʻōlelo! Ola ka ʻōlelo! Ū ka nani! Oh, mai Lānaʻi a i Maui. I Kalaupapa. Ma waena, aia ma Kalaupapa ʻo Mikiʻala. A ua ʻike ʻia kēlā ʻawa ma hope ona. Ua nani! Ua paʻa koʻu maka i kēlā ʻawa ʻoiai ʻo ia e haʻi ʻōlelo ana and ua mahalo nui wau i kāna ʻōlelo me kona mau haliʻa aloha o ka ʻahahui ʻōlelo Hawaiʻi mai ko kākou wā ma ke kula nui. ʻAe, well, you know, kona kula kiʻekiʻe, hoʻomanaʻo wau iā Kumu Moke Kim, nāna nō lawe i kāna poʻe haumāna i ʻō i ʻaneʻi ma nā hanana ʻōlelo Hawaiʻi like ʻole, and aia ʻo Mikiʻala i kēlā mau papa i ia manawa, and na ka ʻAhahui ʻōlelo Hawaiʻi i mālama i kēlā ʻano hoʻomoana, you know, ma Mokulēʻia, ma, um, and, and kēia manawa, ke mālama nei ka ʻahahui i nā hoʻokūkū ʻōlelo Hawaiʻi. Um, ua mālama ʻia kēia hopena pule aku nei ma Ola Ka ʻĪ, Koʻolau, a ua nani, ua leʻaleʻa, ua loaʻa ke kālā, ka makana kālā, no laila, he uh, pōmaikaʻi. But you know, mamake wau e uh, mahalo aku i nā kumu a me nā haumāna ma Lānaʻi. Um, you know, ua hoʻomaka, you know, i ʻelua, ʻekolu makahiki aku nei, a uh, nānā i ka nani o ko lākou holomua ʻana. You know, ʻeleu kā hoʻi lākou a pau. You know, a pēlā i hoʻomaka ai me kekahi pūʻulu liʻiliʻi, a ulu ana, you know, ulu ana ka hoi, you know, ma kēlā moku. Yeah, nani loa. And makemake mahalo iā lākou no ka hoʻomākaukau ʻana i wahi wikiō i hiki ke hōʻike ma kēia wehena. A pēlā nō ma Maui, ʻeā, ma ke kula ʻo Piʻilani, hoʻohanohano ana iā Puʻukukui, a kēlā mau mau. Nani! Yeah, kāhea ʻia nā inoa, nā pana, nā, you know, inoa, nā wahi pana ma nā ma a puni lākou, you know, ma o nā leo, nani, nani loa, you know, and ʻoiai i laila wau kekahi manawa ma huakaʻi, mākaʻikaʻi, ʻike wau i ka nani a lākou i mele ai, you know, ua, yeah, pā ka naʻau, mahalo iā Kumu Kekai Robinson, poʻokumu kona mālama ʻana i kēia no kākou, i, i hiki iā lākou ke komo pū i loko o kēia wehena. Ua nani. Yeah. You know, mai ʻoiai ʻike ʻoe, um, he kōmike liʻiliʻi kā kākou e kamaʻilio ana i kēlā kēia mea e hoʻopaipai ai i nā kanaka e, e hoʻolauleʻa i ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Ke ʻike kākou i ka hoʻokō ʻia o kēia mau mea a kā, a kākou i moemoeā ai, um, ho, he nani. Kulu ka waimaka, you know? Ke noʻonoʻo wau i nā hālāwai, ke kūkā kamaʻilio and mahalo iā lākou a pau no ko lākou kōkua ʻana e hoʻokō i kēia moemoeā a kākou ke kōmike. Yeah. No laila, I hea kākou kēia manawa? ʻAe, ʻaʻole pono e kalaiwa nui, akā, no ka mea, e kamaʻilio ana me kekahi hoa kamaʻāina loa. ʻAʻole wau e ʻōlelo ana i kona inoa, no ka mea, ke lohe ʻia kona leo, kamaʻāina nō kākou a pau i ia leo, a wehewehe ana ʻo ia i nā ʻano hana like ʻole a kā lākou um, pūʻulu hui a ʻo Awaiaulu. Nui ko lākou ʻimi noiʻi ʻana a wehe ʻana i nā ʻano moʻolelo like ʻole, akā nāna nō e wehewehe i kā lākou hana. A laila, ma hope o kēlā, kipa ana i kekahi ʻohana naʻehu. Hoihoi ana no ka mea, maopopo iaʻu, nānā a heluhelu pū kēia ʻohana e like me kākou i nā nūpepa a pēlā aku a haku i nā mele hou o kēia ao. No laila, oh, nani. E nanea pū kākou i kēia mau wikiō ʻelua. Hiki nō. Holo! Wau ʻo Puakea Nogelmeier no Awaiaulu. Ua hoʻokumu ʻia ʻo Awaiaulu i ka makahiki 2003 no ka hoʻoulu ʻana i nā pono ʻike o ka wā i hala, a no ka hoʻoulu ʻana i nā kānaka i hiki ke hana i ia ʻano hana. I ka wā i wehe ʻia ai ka waihona nūpepa a ʻike ʻia ka nui laulā o. o ka ʻike ma laila. Na Hoʻolaupaʻi me Awaiaulu i hoʻolako maila i nā kiʻi nūpepa i kēia mau waihona ʻo Ulukau mā o ka Papakilo Database, a ma hope mai, ua ʻike ʻia ka ka pono e hoʻomaopopo ka lehulehu i ka waihona a mālama ʻia ka papahana ʻo ʻIke Kūʻokoʻa i mea e mahalo ai a hoʻomaopopo ai ka lehulehu i ke ʻano o ia waihona, ka waiwai o ia waihona, a me nā hana nui i koe. Ka nui a waiwai o ka ʻike ma waho ala o nā nūpepa, a no laila ʻimihia nā ʻano waihona palapala kahiko o Hawaiʻi nei, a hoʻouna ʻia kekahi mau lālā o Awaiaulu i Harvard, i ka Smithsonian, ka Peabody, ka Library of Congress a pēlā aku, e ʻimi i nā mea i waiho ʻia ma laila a i pono ai i ʻaneʻi. ʻImi ʻia a loaʻa nā kiʻi o ia mau palapala a hoʻihoʻi ʻia maila me ka hiki ke heluhelu a hoʻohana. ʻO ka pūʻulu lālā o Awaiaulu ma kahi hoʻomoana, a mālama ʻia nā ʻano papahana like ʻole, a ma muli o ka ʻokoʻa o kā lākou hana, Mālama ʻia nā hoʻomoana i nā mahina ʻekolu pākolu o ka makahiki, a ma laila nō e hoʻopili ʻia ai nā lālā hana a hoʻonui ʻia ai kā lākou pilina o kekahi me kekahi. A he mea koʻikoʻi ka hoʻoikaika ʻana iā lākou pākahi, a he mea koʻikoʻi pū ka hoʻoulu ʻana i ka pilina o lākou i pūʻulu mākaukau i hiki ke kaukaʻi aku a kaukaʻi mai i nā papahana o kēia mua aʻe, he mea, he mea nui kēlā ʻano pilina me nā hoa i mākaukau like i ia ʻano ʻoihana. Unuhi ʻia ʻo No ke Kālaiʻāina ka puke a Richards i unuhi ai a Haku maila no ke aliʻi Kauikeaouli a me ke aloaliʻi no ke aʻo ʻana i ka hana a nā aupuni o waho. A ʻo nā leka aliʻi kekahi papahana unuhi, i he koʻikoʻi kā lākou i ʻōlelo ai kekahi i kekahi. A i kēia manawa, eia ma ke pākaukau nā palapala a pau a John Papa ʻĪʻī i kākau ai, nā hunahuna o ka moʻolelo Hawaiʻi a me kāna mau moʻolelo no nā aliʻi ma mua iho. A ʻo Kīpapa kekahi papahana, kahi e lawe ʻia ai kēia mau mea i unuhi ʻē ʻia a hōʻiliʻili ʻia mai a haku ʻia i mau haʻawina i pono ai ka māla aʻo a ke kula kiʻekiʻe a me ka lehulehu kekahi. A ʻo kekahi he puke kiʻi no kekahi mahele o ka moʻolelo Hawaiʻi pili iā Kīwalaʻō a me Kamehameha, ka manawa i hoʻokumu ʻia ai ka noho aliʻi ʻana o Kamehameha. ʻO ia ke kiʻi ʻoniʻoni o ke aliʻi o ke kaua, hana ʻia ma ka hapa ʻōlelo Hawaiʻi a hapa ʻōlelo haole, a unuhi ʻia e mākou. Ua noi ʻia ʻo Awaiaulu e unuhi i ka palapala hoʻokumu kalana o ke kalana o Maui, a ʻo ia ka mua o nā kalana i ʻimi i ia hana, a he hana noiʻi kēia a he hana unuhi, ʻoiai ʻimihia nā mea o mua i mau ai ke ʻano o ka ʻōlelo i hoʻohana ʻia. He mau puke kēia i hana ʻia a paipai ʻia paha e Awaiaulu me ka manaʻo e pono e hoʻolako i ka ʻike kupuna no ke au e holo nei. ʻO kahi huahana i ʻōʻili iho nei, ʻo ia ʻo Ke Kumu Aupuni, kahi mahele o ka moʻolelo a Kamakau i kākau ai no kona kānaka, kona poʻe o ia wā, a paʻi ʻia me ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kahi ʻaoʻao me ka ʻōlelo haole ma kona alo ʻē aʻe, a me ka papa kuhikuhi a pēlā aku i waihona ʻike no kēia mau lā, a manaʻolana i ka hoʻohana ʻia, ʻo ia ihola ka papahana o kēia lā. Aloha mahina ʻōlelo Hawaiʻi. This month and every day we are celebrating ʻōlelo Hawaiʻi. We wanted to hoʻohanohano or uplift and honor one of our greatest mōʻī Kauikeaouli, also known as Kamehameha ʻEkolu. He declared, He aupuni palapala koʻu, meaning my kingdom, my lāhui is one that is thriving in literacy and language. So we want to keep e hoʻomau i ka ʻōlelo Hawaiʻi and we're gonna play this mele for you titled Kamehameha ʻEkolu from our Hoʻokupu album. Check this out. The one who was placed amongst the dark clouds, Kauikeaouli the third to wear the crown, son of the great who united the eight, the one who's supposed to hold the floodgates, brother of Liholiho and Nahiʻenaʻena, Keiki a Kepulani a me Kamehameha ua hānai ʻia i Kaikioewa i ka malu o ka ʻAhumanu me Hewahewa. Kāohi on the sideline eager to get in the game Kaʻanohi the treachery composing his pain Preordained for him to huli the change that left our ʻāina and people in pain The show plays through patiently until he took the reins in 1833 So tell me, are you ready to run with the wolves? Are you ready to rule? Hānau ka pō i luna, hānau ka pō i luna nei. ʻO Lanihaaniʻe ka pō, pīnaʻi ke ēwe o Pipili ka pō. ʻO Moeananaleʻa kohi ana, leʻa ka pō mahina leʻa. I huli ka pō kaʻawale kāpili ʻo ke keiki pō lani kēia. A ke ai hānau keiki a ka pō keiki ʻalua a ka pō keiki ʻakolu a ka pō ke kuakoko a ka pō i hānau mai auaneʻi ka pō e hoʻi o ka pō hānau ka pō o ka pō lā hoʻi auaneʻi ko luna nei lā ʻo wai lā hoʻi auaneʻi ko lalo ʻo wai lā hoʻi o ka moku E ola ka ʻōlelo Hawaiʻi! E ola! Oh, ʻaʻole nō wau i mahuʻi i kēlā. Ua maikaʻi. Ma see, ola ka ʻōlelo ma nā ʻano like ʻole, ma nā wahi a pau. You know, mahalo nui iā Maile a me um, Paniola Prince. Queen Maile me Oh, Queen Maile, ʻo kala mai. ʻAe, ʻo ka maʻamau, ʻaʻole wau hoʻolohe i kēlā ʻano mele. Uh, kapa ʻia i koʻu manaʻo he hip hop. Akā, inā aia nō ma ka ʻōlelo Hawaiʻi me kēia ʻano moʻolelo, eh, ma laila wau, a kono kākou i nā hoa ma kēia ʻano mele a oli like ʻole o kākou. ʻAe, ʻae. You know, ke um, noʻonoʻo wau i kēlā ʻano um, you know, haku i nā mele hou ma ke ʻano hou, um, pēlā e ola ai ka ʻōlelo, ʻeā? No laila, ke, ke lohe kākou i kēia mau mele a kākou e hīmeni nei kēia mau lā, ʻaʻole nō he ʻano kahiko, he ʻano hou kekahi, ʻeā? No laila, ʻEleu ko kākou poʻe kūpuna i kēlā ʻano haku ʻana i nā mele me ke ea hou, me ke ea Kelemania kekahi manawa, ke ea Kepanī kekahi manawa, a ua nani nō. A no laila, yeah, mahalo i ko Molokaʻi, ko lākou ʻano ʻeuʻeu no kākou. A eia kekahi, mahalo iā Awaiaulu. Oh, nānā i nā kumu waiwai he nui, you know, no kākou, no kākou. Hiki iā kākou ke eʻe ma Awaiaulu, ma ko lā, ma ka pūnaewele, a heluhelu ʻia kēia mau mea a pau no ka manuahi, me ka manuahi. He pōmaikaʻi nō, ʻeā. Pōmaikaʻi nō, mahalo nui e nā hoa a pau, nā hoa e kākoʻo ana iā Awaiaulu a no ko Puakea mā alakaʻi ʻana i kēia mau hana. Nui ka mahalo. And akamai kona ʻano um, hoʻomākaukau ʻana i nā haumāna. You know, ua hoʻomaka me kekahi hui pūʻulu you know, um, haumāna mua. ma ka unuhi ʻana i kēlā kēia nūpepa, a laila na lākou aʻo i ka hui hou, me he ʻano pyramid, ʻeā, akā no ka ʻike, ʻo ia ka waiwai, ka ʻike o ko kākou lāhui ma nā wahi a pau, no laila, mahalo nui and you know, uh, again, mahalo nui iā lākou, ko lākou hoʻomākaukau i wahi wikiō no kākou no kēia wehena, yeah. ʻAe, a mākaukau kākou e kau mokulele a lele aku i Hawaiʻi moku o Keawe. A kēia ka moku hope loa, ʻae, ka mokupuni hope loa no ka, ko kākou huakaʻi um, i kēia wehena. A i hea paha kākou e hele ai i ka mokupuni o Hawaiʻi ma ka ʻaoʻao hikina, ʻo ia hoʻi ka Haka ʻUla o Keʻelikōlani, ʻeā, ʻo ia hoʻi um, kēlā koleke ʻōlelo Hawaiʻi, you know, nui ko lākou hana e hoʻopaipai ai i ka ʻōlelo makuahine. ʻAno like me ke kula nui o Hawaiʻi ma Mānoa, you know, ola ka ʻōlelo ma kēia mau kula nui ʻelua, a nui ko mākou mahalo iā lākou, no ka mea, nui ko kāua poʻe hoa mai nā kula nui ʻelua e noke mau ana i ke aʻo ʻana aku, i ke aʻo ʻana mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi, um, a me nā kula kaiāulu kekahi. No laila, yeah, ola ka ʻōlelo ma kēlā pae. Um, a laila, ma hope o kēlā, i hea kākou e hele ai? ʻAe, ma hope o ka lohe ʻana i nā moʻolelo mai iā Kumu Lale me Kumu Keiki, a e kalaiwa ana ma Saddle Road paha, i Kona ana kākou, a aloha aku iā Pele ma laila, a laila, i ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino ana kākou. No laila, ʻae, e nani ana kēia mau manaʻo a mele a e nanea pū kākou. Maikaʻi, holoholo. ʻAe, aloha kākou e nā hoa makamaka a nā kākoʻo o ka ʻōlelo o ka ʻāina, ʻo ia hoʻi ka ʻāina o Hawaiʻi nei. A eia māua ʻo Keiki Kawaiʻaeʻa, a aia nō ke noho mai nā, ke noho mai nei kēia manawa i kēia hale ʻo Haleʻōlelo ma ke koleke o Ka Haka ʻUla o Keʻelikōlani i Hilo ma ka mokupuni nei o Hawaiʻi nuiākea. Aloha. ʻO wau Keiki Kawaiʻaeʻa ka luna hoʻokele o Ka Haka ʻUla o Keʻelikōlani. A eia wau e noho nei me koʻu hoa kumu ʻo Larry Kimura. Kaʻu haumāna kekahi. ʻO wau kāna haumāna nō, a ʻo kaʻu kumu, aia ʻo ia ma ke Kulanui o Hawaiʻi, ua piha 50 makahiki ma ke aʻo ʻana i nā haumāna i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo ke Akua. ʻAe. Eia māua ke hōʻike aku nei kekahi mau manaʻo no ke ola o kā kākou ʻōlelo. Ka hana ia a kākou a pau, a no ka mea, ʻaʻole kākou e hoʻokuʻu ana i kā kākou ʻōlelo aloha o ka ʻāina i ka hoʻohemahema ʻia a nalo a make loa. No laila, e kākou ke hoʻoikaika nei i kā kākou mau hana a pau, mai ka pēpē liʻiliʻi a hiki aku i nā kūpuna, i ke ola o kā kākou ʻōlelo. A ua hoʻomaka ʻē ʻia kēia mau hana he mau makahiki aku nei. A ma o ka hana a nā Pūnana Leo he 40 a ʻoi makahiki aku nei a ma mua aku nō paha a hiki i kēia lā. A no laila, eia ke noʻonoʻo nei, he aha hou aku hoʻi nā hana e ō pono ai kā kākou ʻōlelo? A i loko o koʻu noʻonoʻo ʻana, ʻo ka ʻoiaʻiʻo o ka ʻike i loko o nā waihona ʻōlelo a nā kūpuna i waiho ai na kākou. Ma laila ko kākou kiʻi hoʻohana me ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole ma ka malani wale nō, a e hoʻomaka ma ka mea ʻili wale nō, akā, he hohonu nui ka ʻike a nā kūpuna ma loko o ka ʻōlelo. Kēia mau mea waiwai loa i palapala ʻia no ka mea ʻapo ko kākou poʻe o ka wā ma mua i kēia palapala ʻana. A ia huaʻōlelo palapala ʻaʻole i loaʻa. Ia huaʻōlelo kākau ʻaʻole i loaʻa, akā na lākou i noʻonoʻo ko lākou akamai, kēlā mea kākau i luna o ka ʻili a ʻano like hoʻi me kēia kākau ʻana me ka peni i luna o ka pepa, ke nānā aku a kohu mea he ua kāpala ʻia ua palapala a loaʻa. No laila, i loko o kēia au e holo nei, eia nā huaʻōlelo hou a kākou e nānā nei. No, ʻaʻohe e pau ana no kēia mua aku. No laila, he mau mea waiwai kēia e ʻike ai kākou ke ʻano o kā kākou ʻōlelo i hoʻohana ʻia e nā kūpuna a ʻo kākou hoʻi e hoʻomau nei i ka hoʻohana ʻia me ka hohonu, ka ʻili, ka malani, a hiki aku i ka honu aku. A no laila, ʻo ia kekahi mea nui aʻu e nānā nei no kēia mua aku. A aia iā kākou I loko o nā hale, e like me kēia hale e kū nei, he hale, ʻo kēia hale i kapa ʻia ʻo Hale ʻŌlelo, a me kekahi mau kahua hou aku ma nā kula nui, ma nā keʻena o ke aupuni, ma nā kula kaiapuni ʻōlelo Hawaiʻi, kaiaʻōlelo Hawaiʻi, A ke kūkahikahi wale nui nei wau i koʻu mau manaʻo no ka mea, i loko o ʻumi makahiki, nui, nui nā mea e ola ai kā kāua ʻōlelo e keiki. Pehea kou manaʻo? E hoʻomanaʻo pū kākou, mau nō ka ʻane halapohe o kā kākou ʻōlelo. A ʻo nā kūpuna kākou ka poʻe i ola ai i ka wā pueko o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka home, ma nā kaiāulu, ma ke kula. A ʻaʻole nui ka poʻe i kēia manawa. Akā, loaʻa nō kākou, ʻae. ʻO wau, ʻo lākou, ʻo ʻoukou ka poʻe nānā mai ana, a i loko o ʻoukou. ʻAe. No, no laila, ʻo ka holomua o ka ʻōlelo Hawaiʻi, aia kēlā iā kākou. Ka nānā ʻana i ka, ka nui o nā kumu waiwai e kākoʻo mai iā kākou. Hiki ke lohe i nā leo kūpuna ma ka pūnaewele, nānā i nā wikiō, nā puke kumu mua, laha kēia manawa. A e hoʻohana kākou i kēlā mau kumu waiwai e kōkua mai iā kākou. A ʻo kēia makahiki, a ua piha he 40 makahiki kēia makahiki nei, o kā kākou hoʻomaka ʻana i nā kula kaiapuni a kaiaʻōlelo, a ʻaneʻane piha 4000 haumāna ma nā kula. I loko o nā kula Pūnana Leo he 12, a me nā kula kaiapuni, he 27 kula, a he kula aupuni ʻoe, he kula hoʻāmana ʻoe, mai ka pae hiʻipēpē a hiki loa aku i ka papa 12 a hoʻomau aku i ka lae pua, ka lae oʻo, ka lae ʻula, hiki ke hele i ke kula nui ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo kēlā mau holomua a pau, he kōkua no nā hana e hiki mai ana. A no laila, he mau manaʻo koʻu, mau manaʻolana koʻu no kēia mua aku e e hoʻomanaʻo iā kākou a i ke ola o ka ʻōlelo i loko o ka ʻoiaʻiʻo o kā kākou hana. Ka hoʻohana ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka mākaukau i paʻa iā kākou a me ka ʻimi ʻana i ka hoi ikaika kekahi e hoʻohana ma nā wahi a pau, i nā manawa pau ma ka nui hiki, me nā hoa hoaloha ma ke alanui, ma kahakai, a no nā mākua ma ka hale. Kēlā hana o ka, kēlā lā, kēia lā, e ʻōlelo Hawaiʻi ma ka nui hiki no ka mea ʻo kākou wale nō ka poʻe e lawe ana i ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi i mua. A, a he manaʻolana koʻu no nā kumu waiwai e akamai kākou ma ka noʻonoʻo hakuhia i ke ʻano o ka hoʻohana hoʻomāhuahua ʻana aʻe i nā kumu waiwai ma nā papa haʻawina a nā haumāna ma ka puke ʻōlelo Hawaiʻi. Ke hoʻomākaukau ʻia nei he puke ʻōlelo kahi kēia manawa i hiki i nā keiki ke huli i ka huaʻōlelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi piha me nā ʻaukiō poke, ʻaukiō pōkole, wikiō, kiʻi, e lawe i, e hoʻohana i ko kākou akamai ma ka lawe ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi i mua. A ʻo ia koʻu manaʻolana no kēia mua aku, a e. mau ai ka mālama ʻia o nā welo kūpuna a lākou mai ka wā ma mua i loko o kā kākou hana i kēia lā no kēia mua aku. Kākoʻo piha ʻo kēia mau kumu waiwai ma laila ka ʻoiaʻiʻo o ke ola o kā kākou ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole hoʻohemahema komo i loko o kēlā huli hoʻomaopopo ʻoiaʻiʻo ʻaʻole ma ka mīkini komi pihi wale nō e ʻike ai ma ke kamepiula, ʻaʻole lawa. Pono e komo nui i loko. A ʻo ko kākou moʻomeheu Hawaiʻi pili i ke ao kūlohelohe. A mau loa aku no kēia mua aku, ʻaʻole e kaʻawale kākou i ke ao kūlohelohe. Nui ka ʻike i loko o ko kākou moʻomeheu Hawaiʻi, ko kākou mauli Hawaiʻi. No laila, like me ka ʻōlelo nuʻukia o ke koleke, ʻo ka ʻōlelo ke kaʻā o ko kākou mauli ola. E ola ka ʻōlelo Hawaiʻi! Lei ka moana kai i ke ao pua i kukuli a ka ʻike i o kikilo mai. Molale ana i ke kai malino o Kona no Kona ka wai kau i ka maka o ke ao. He ʻōpua ka hilu e kohu ai luna I hoa hoʻōla no ke ao o Līloe. ʻO mākou nā haumāna o ʻEhunuikaimalino. E ola ka ʻōlelo Hawaiʻi! Ola ka ʻōlelo Hawaiʻi! Ola, ola, oh ka nani, nani lua ʻole. Nā manaʻo i hāpai ʻia, you know, um, makemake wau e ʻōlelo Pelekania i maopopo leʻa i nā kanaka ka ʻōlelo a keiki, no ka mea, um, waiwai kona ʻōlelo, a uh, he pono no ka poʻe e um, hoʻomaka ana i ko lākou huakaʻi you know, ʻōlelo Hawaiʻi. You know, for those of us who are just beginning our ʻōlelo Hawaiʻi journey, um, I just wanted to share a little bit about what Keiki shared shared in her in her sharing, in her haʻi ʻōlelo, you know, that we have to um, we have to be mākaukau to create more resources. You know, that, that was one thing. Um, and what I loved was this moemoeā that was so big, right? A, a dictionary that not only translates, that doesn't translate into English, but translates into Hawaiian, right? You So you see the Hawaiian word, you get the Hawaiian mana'o, mana'o in ʻōlelo Hawaiʻi, you hear the audio, you might even see video. And you know, now we have keiki who are capable of doing those things. You know, they have that kind of ʻike in the ʻenehana, that kind of technology that they, it could happen in the next 10 years, you know, when we look at the, in, you know, the International Decade of Languages, right? That's where we're at right now is looking at what's going to happen in the next 10 years to our ʻōlelo Hawaiʻi. Uh, you know, how are we going to be a part of it? And I, so I loved what she said, you know, it was just, it was just awesome. And what I, and then what I loved about what, um, you know, Larry said, and, you know, Kauanoe was our, my kumu. Was he your kumu at any point, Malia? Kumu Lale? Yeah. ʻAʻole. I oh, came in well, after. Oh, well, Kaipo, Kaipo said in the chat, that was his kumu. Yep. Uh, and so many of us had him, but you know, he talked about how we don't want the surface, right? So it's okay to start there, but once you got it, you got to dive deep, you know, you got to dive deep. And that's where it over to Keiki, you know, she talked about in everything that we do, right? Everything that we do, ola ka ʻōlelo. We got to find ways to make it live in all the spaces. So fill your gas, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, you know? Well, and I, I think like what I also um, came really hard for me was to that it's really up to every single one of us that we all have kuleana in whatever community we're in. You know, I see Auntie Carol Johnson, who is from Kauai but now lives in Utah. Aloha, Auntie Carol. You know, we all have kuleana as kupuna, as makua, as keiki, who to, to really ho'ola, uh, ol, i, i ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi, so that our language will continue to live in all the different places, and that when we go to the KTAs or the Big Save or the Safeway or any place, Costco, uh, or we're in the lo'i, that we can hear ʻōlelo Hawaiʻi. We can see ʻōlelo Hawaiʻi, you know, um, Department of Transportation and, and many of our different ke'ena are trying to implement different language programs in, in their own way. And we say mahalo nui, you mm-hmm. know, and we, we love seeing all of these different things. You know, one of the things I saw, and I know we're a little over time now, and we'll start to wrap it up here. But one of the things I saw was so exciting is Kumu Kahaunuola um, is, is partnering with Zippy's. Zippy's. Yeah. And he like translated the whole menu and they're they're like you can I don't know if you can go and order in Hawaiian, but I was like, that's pretty cool. You know, I, I saw and we'll share it in our resources too, but he translated the whole menu so that you can learn how to say your favorite Korean chicken or, you know, something like that, your favorite chili plate or zip pack. And yeah. it was fun to watch his video. So, you know, look as you're going on social media, look up that hashtag Mahina Olelo Hawaii, because that's what um, a lot of us are using and many of the organizations and individuals, you know, are, are using Mahina Olelo Hawaii uh, throughout the month, throughout the year, throughout the decade. We want to continue to flood our social media with great content, just like tonight, you know? And so we want to mahalo all of you for joining us. Uh, nui ka mahalo ia ʻoukou no ka nanea pū ʻana me, me mākou, me kākou hoʻi. Um, and nui ka mahalo ia ʻoukou e nā hoa ma Facebook no ka nanea pū ʻana kekahi. So how about, um, well, first let's take a look at our ka'e kua, um, because that's really helpful for everybody to remember, because it's not just um, a nice picture behind us, but what it says is ola ka olelo, right? The Hawaiian language lives, the language lives, right? And there you see our um, website address, right? mahinaolelohawaii.org. You can go there to check out the calendar and all the different events that are happening. And if you don't see your event, if you, you have an event and we haven't dropped it on the um, calendar, please let us know so that we can include it. Um, no one really owns this, um, but I will say mahalo to Ku'uhoa Malia for making sure that everything is updated, for organizing all our videos this evening. Mahalo T for, for doing this work for us so that we can all enjoy. But yeah, so please let us know if something is happening or just go there to find out what is happening. And we're going to yeah. go over a few of the events coming up, right? Yeah, we got all kinds of events coming up, you know, and if you and many of you did come through the website already. So you've probably been looking around, you know, at mahinaolelohawaii.org. Um, every week we'll be updating it and just letting you see all of the so so many different events, you know. Um, for example, tomorrow we want to invite you to come back because um, Kumu Aukahi, Austin Seabury, as well as Kumu Kaliko Baker will be sharing about Olelo Hawaii and historical trauma and really talking about not just what is that, but really what are some of the ways that we can heal from this trauma that many of us have experienced and continue to. So we invite you to come back. And you know, Ekela, maybe you need to say a little bit about Ola Ka'i Maui that's also coming up. I would love to. I would love to. If you had a chance to go to Olaka'i Ko'olau at Windward Mall this past Saturday, you had a glimpse of what Olaka'i is all about. We have a ho'okuku ha'i olelo, a speech competition that we're including, and this is coming up on February 18th at Queen Ka'ahumanu Shopping Center from 10 o'clock to 2 o'clock. Olelo Hawaii um, is, you know, Ola ka olelo. That's what's going to happen. Ola ka'i. And so we invite you to join us to um, spend some time with us there and learn about where Olelo is happening all over the all over Maui. Um, because you know that's that's the whole thing about Olaka'i. We give opportunities to all of these different community groups that use Olelo Hawaii in their spaces to, you know, kind of show off their work and also invite you to come and join in so you can learn Olelo too. So, you know, we really want to um, make sure you show up. And then following us, the following weekend, we have another Olaka'i event at Kamakana Ali'i in Kapolei. So we want everybody to come out and check that out. And same thing, we'll have another Ho'okuku Olelo. And if you haven't heard, we actually still have um, room for a few more contestants. Um, so if you you can check out mahinaolelohawaii.org and see if you can jump on the form and register your keiki to compete. Um, and we'll, we'll share a little bit more as we go on. But we also have, you know, you were talking about translating the menu at Zippy's, but um, even at Aulani, they've translated their menu in the Olelo room. So, you know, if you go there to have a drink, maka Olelo Hawaii, or, you know, need a little downtime and enjoy, you can go there because they are also having on the 6th um, Moana. And uh, I think a lot of people signed up. I'm supposed to tell you that they've reached capacity, but hopefully you were one of those who got in and was able to register to go and see Moana Makolelo Hawaii. Mahalo, Malia. Yeah, so so many different events on our Mahina Olelo Hawaii calendar. Check it out. Um, and you know, just join in whenever you can. You know, um, we have a, a bunch of virtual events. We have a bunch of um, in-person events, just all kinds of things on all different islands. So join in on the fun. Um, e lea lea ana no, a e piha ho'i ana me nā ʻano hanana like ʻole. Um, so again, mahalo nui. And, you know, we do have some, um, we want to say mahalo to a lot of our friends that are making this happen, especially our, our friends behind the scenes, um, to our Kanaeokana team, you know, want to say mahalo and aloha to Kumu um, and our dean, John Osorio at Hawaii Nui Akea School of Hawaiian Knowledge, all of our Ahahui Olelo Hawaii partners, Kanaeokana for, for being behind the scenes and making all these beautiful things happen. Awaiaulu, you heard their mo'olelo tonight, Aha Punana Leo, not just um, Kaiulani Laiha, but also all of the ohana keiki out there um, mm-hmm. from all of the different, I think she said 12 schools, Umi Kumalua Maukula. Wow, yeah. Ka Haka ʻUla o Keʻelikūlani, uh, Keʻelikōlani, kala mai kumu keiki me kumulale, a me nā kumu a pau o Kawaihuelani. Yes, uh, Kawaikini and Kula Aupuni Niʻihau, Akahelelani Aloha, wanna say mahalo Kula Kaiapuni o Lānaʻi, um, Then we've got Ehunui Kaimalino. So many, you know, showed up to kōkua. Makemake maua, maua e mahalo nui i ko ʻoukou hoʻopaipai ʻana, ko ʻoukou hoʻokuluma ʻana i ka ʻōlelo makuahine o kākou. Ola ko kākou poʻe kūpuna kēia manawa. I ko kākou ʻōlelo, pono kākou e hoʻomau i kēia ʻōlelo Hawaiʻi i ola maikaʻi ai ko kākou poʻe kūpuna. ʻO ia nō koʻu manaʻo. ʻO ia ke kumu no koʻu noke mau ʻana i kēia aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻo i ʻaneʻi a hoʻopaipai i nā kanaka e holomua. ʻAe. ʻAe. ʻAe, ola ka ʻōlelo! Aloha! Ola ka ʻōlelo, mahalo nui. Hui hou kākou. Aloha!